Карарчу беттан хьалхарчу дийнахь ГӀалгӀайчохь дуккха зулам хилира. Яндарехь некъа ца лаьттачу «Шевроле» машенна герга а веана, цу чуьрчу шоферана герз тоьхнера «Лада Грантан» урхалдечо. 10-15 метр дӀа а яхана, сецнера «Шевроле». Цул тӀаьхьа «Лада» автомобиль чуьра ара иккхинчу герз карахь Ӏаьржа маска йолчу цхьахволчу пассажиро тӀехьаьдда машен чохь волчунна кхин тӀе герз диттинера. ТӀаккха къайлабевллера уьш. Ша волччохь веллера «Шевролен» долахо. ТӀаьхьо зулам динчу меттиган 12 чаккхарма дехьа Наьсаран кӀоштарчу Сурхохи тӀехь гучуяьллера зуламхой тӀехь къайлабевлла машен. Стаг верца доьзна бехк-зуламан гӀуллакх долийра талламан органаш. «База» Telegram-канало яздо, чӀира мостагӀаллица бина бекхам хила тарло иза бохуш. Каналан версица а догӀуш, 2014-чу шарахь Яндарехь герз тоьхна вийра АликовгӀеран цхьахволу ваша. ТӀаьхьо кара а веана, таӀзаре хӀоттийна Падиев Хизир хиллера иза вийнарг. Ткъа карарчу беттан хьалхарчохь вийна 42 шо долу Падиев Башир набахте хьажийначу Хизиран ваша ву. Хетарехь, оцу бахьанашца хьесап динчух тера ду чӀир йоькхуш дина зулам ду аьлла. Яндарехь стаг вийначул тӀаьхьа оцу сохьта дийца долийра Падиев БаталхӀажойн вежараллин декъахоша вийна хила тарло бохуш. ГӀалгӀайчуьра кхочучу криминал хаамашкахь кест-кеста хьехош бу цу юкъараллин декъашхой. Республикан Наьсаран кӀоштахь стигалкъекъа-беттан 30-чу дийнахь герзашца летарш хилира БаталхӀажийн вирдехь болчу муьридашна юкъахь. Дийцарехь, бахьана хиллера цхьана агӀонна церан могӀарш дӀатаса лаар. Байначу беттан юккъерчу деношкахь дийца даьккхира, муьлш бу ца хуучу наха БаталхӀажийн вежаралло хьурмат деш хилла дитт дӀахадийна аьлла. Тоба вовшахтоьхначо дийна а хиллера дитт. Лелийнарг шайх эс сийсаздеш вандализм ю, элира муьридаша. Цара дӀакхайкхийра оцу зуламан дуьхьал шаьш бекхам бийриг хиларх. Кхин а хьалха зазадоккху-беттан 13-чохь Экажевехь герзаш диттира цхьа стаг вуьйш, дов юкъахдаккха гӀоьртинчу шина полисхочун чевнаш еш. Ткъа дов марсадаьллера, дийцарехь, БаталхӀажой юкъа а балош, шина тайпана иккхинчу конфликтан тӀехула. Стохка лахьан беттан 4-чу дийнахь Москвахь вийра ГӀалгӀайчуьрчу экстремизман дуьхьало латточу центран куьйгалхо Эльджаркиев ИбрахӀим а, цуьнан ваша а. Дуккхачу тергамчаша и зулам БаталхӀажошца дузура. Эльджаркиев, цуьнан куьйга кӀелара нах бехке лору вирд вовшахтоьхначун кӀентан кӀант Билхароев ИбрахӀим 2018-чу шеран гӀуран беттан тӀаьххьарчу буса шен цӀенна гергахь верна. Иштта хаамийн гӀирсашкахь цхьаьна яздора церан вежараллица уьйраш хиларх, нахала боху видеош, суьрташ даржор ду шаьш бохуш, марехь болчу зударшна кхерамаш а туьйсуш, цаьргара ахчанаш даьхначу шина вешин АлтимировгӀеран Хьасана а, Ӏийсана а. Оццу БаталхӀажойх шеконаш яра, масала, 2017-чу шеран гӀадужу-баттахь гӀалгӀайн имаман Чумаков Хьамзатан кӀело ярна цуьнан гергарчийн. Ткъа вежараллин декъашхоша цу кепара шайна дохка бехкаш тӀе ца дуьту. Шайн вирдаца лелош провокацеш ю боху цара. Вежараллин цхьана лидеро кехат дахьийтинера Оьрсийчоьнан президенте Путин Владимире 2017-чу шарахь марсхьокху-беттан 13-чу, 20-чу деношкахь шайн цӀийнах хьовсарна латкъам беш. Динан юкъаралла къевлина йолуш а, декъашхой бертахь вовшашна гӀо деш хиларна а дуккха а дийцарш а, хетарш а лела царна гонах, ткъа ма-дарра царех лаьцна хаа аьтто ца хуьлу. ГӀалгӀайчохь БилхароевгӀеран вирд Оьрсийчоьнан низамашца а доцуш, шайн бакъонашца лела пачхьалкхехь лаьтта пачхьалкх санна лору. Шайн дахаран кеп а, шайн ламасташ ду церан. Би-би-си радионо дийцарехь, вирдан хӀора декъашхочо шайна хуьлучу пайдан 10% вийначу Билхароев ИбрехӀиман девашас Билхароев Якъубан дола дечу шайн юкъарчу бюджете охьайуьллу. Дуккха а нах цу тобанехь хиларна а, алсам ахча церан карахь хиларна а, гӀалгӀайн юкъараллехь церан вирд ницкъе хета. Политикана пе ца бетта БатӀал-Хьажоша. Вирдан декъашхой гӀалгӀайн парламентехь депутаташ бу. БилхароевгӀеран ши ваша Якъуб, Яхьъя, иштта воккха совдегар Алиев Микаил. Хьалха республикан урхаллехь лаьттина Аушев Руслан, Зязиков Мурат, Евкуров Юнусбек декхаре бара БатӀал-Хьажош лара. Шайн ма-хуьллу цаьрца ца къеза гӀертара уьш. Изза позици лоьцу карарчу хенахь ГӀалгӀайчоьнан урхаллехь волчу Калиматов Махьмуд-Ӏелас. Нохчийчоьнан куьйгаллица бертахь юкъаметтигаш латтайо гӀалгӀайн вежаралло, БатӀал-Хьажин цӀарах маьждиг ду ТӀехьа-Мартанахь схьаделлина. Иштта нохчийн урхалхочо кест-кеста гуманитар гӀо а кхачадо церан вовшахтохараллан декъашхошна. Иштта юкъахь динан барамаш дӀакхоьхьу цара. Экономикан лакхарчу школан белхахочо Иванов Евгенис боху, БелхароевгӀарех йолу сюжет хьирчина ю. Тайп-тайпанара теш ийзош, яста езаш ю иза. Кхузахь дин башхалла а, истори, бизнес, криминал а ю. Цул совнах батӀалхьажой къевлина юкъаралла ю. Цундела дуккха а хабарш ду царна гонах лелаш. ТӀаккха цхьа маьӀна долуш ойла царех лаьцна хуьлийла а дац. Иштта ГӀалгӀайчоьнна хетарехь, БелхароевгӀар таро йолуш, хьоле вовшахтохаралла ю. Цундела муьлхха а царах хьакхалуш долу хӀума шуьйрачу гонашкахь дийца доккху аьлла хета Ивановна. Экспертана хетарехь, тӀаьххьарчу масех шерашкахь Нохчийчуьрчу Ӏедало дуьхьал гӀулчаш йиннашехь, ГӀалгӀайчохь батӀалхьажойх тӀетаьӀӀина дӀахӀоттобевлла. Атта юкъаметтигаш яц вирд кхечу дин тобанашца. Салафин векалш емал до батӀалхьажоша Ӏадатехь керла хийцамаш бар. Замано гайтарехь, арахьарчу ницкъаш тӀеӀаткъам барца БелхароевгӀеран вирд чӀагӀло. Делахь а церан вирдан кхечу ГӀалгӀайчуьрчу бахархошца йолчу юкъаметтиге херо йолу аьлла талламчас.